Mawa wabwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti, koma poyamba nayi mitu yake. Boma lati lichita chilichonse chotheka polimbana ndi mavuto omwe anthu akukumana nawo pofuna kulemekeza zokhumba za wanthu omwe anafa pomenyera ufulu wa dziko lino. Nyumba ya malamulo yati ndiyokhutira ndi momwe ntchito yotenga madzi kuchokera ku nyanja ya Malawi ku Salima kupita ku Lilongwe ikuyendera, ndipo bungwe la Mera lakweza mitengo yogulira gasi ophikira. Takulandirani, tiyambe ndi nkhani yokuti boma lati lichita chilichonse chotheka makamaka polimbana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Cholinga ndichoti anthu mdziko muno adyerere mokwanira ufulu omwe amalitiri anamenyera. Nduna yoona za mtengatenga ndi zomangamanga a Japi Mohango yayankhula izi mu uthenga wochoka kwa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pamwambo wa chikumbutso cha malitiri. Ena mwa wanthu omwe anali nawo kumwambowu ndi wachiwiri wakale kwa mtsogoleri wa dziko lino Akhumbo Kachali, wachiwiri kwa sipikala wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa, mtsogoleri wa mbali yotsutsa boma, nduna ndi akuluakulu ena a boma. Musasecheyo walemba ripoti. Mchaka cha 1959 nkhondo yomenyera ufulu wa dziko lino inafika pachimake ndipo amalawi ena anafa pa nthawi iyi. Ambiri mwa iwo anafera kufupi ndi doko la Nkhatabeni. Poona za kufunika komawa kumbukira anthuwa, President Professor Arthur Peter Mutharika anatuma nduna yoona za mtengatenga ndi zomangamanga a Japi Mohango kuti atsogolere amalawi pamwambo wa chikumbutsowu. Mwa zochitika za patsikuli panali kuyala nkhata kumanda, kupereka ulemu wapadera pa chipilala cha chikumbutso komanso kuchita mwambo wa mapemphero. Popereka uthenga wochoka kwa mtsogoleri wa dziko lino, Amuhango anati boma ndilodzipereka poonetsetsa kuti likuthana ndi mavuto omwe anthu akukumana nawo kuti iwo adzikondwerera ufuluwu mokwanira. Amuhango ati kukondwerera ufulu sikungakhale kwa tanthauzo ngati anthu akugona ndi njala, akusowa pokhala, komanso ngati akusowa zinthu zina zofunika pa moyo wa tsiku ndi tsiku. Iwo ati nchifukwa chake boma la Profesa Mutharika litatenganso ulamuliro linalonjeza kuthetsa mavuto monga anjala, kusowa mafuta a galimoto, ndalama zakunja zomwe zinakuta dziko lino mu ulamuliro omwe unalipo m'mbuyomu. Mmawu awo phungu wa nyumba ya malamulo mdera la pakati ku Nkhatabeni Simon Vuwa Kaunda wayamikira mtsogoleri wa dziko lino Profesa Mutharika womwe wati ukuyika anthu patsogolo. Iwo anatchula chitsanzo cha thumba la CDF la 5 billion kwacha lomwe ati lithandiza kutukula miyoyo ya anthu mdziko. Ndo athokoza Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa maganizo awo ndogwirizana ndi anthu amene anafa kufera ufulu, struggle kumenyera ufulu kuti kendi ufulu wakudzilamulira tokha Malawi tiziganiza tokha kuti tufunika chitukuko malo awa ndi awo kuti pange zimene ife tikufuna. Ndiye mwa zimene ife tikufuna ndi zimene President Professor Arthur Peter Mutharika atipasa ndrama MPR yese 5 billion kuti chitukuko pano chiyambire kumudzi chizipita kumwamba. Ndiye ife tipanga plan Nkhatabeni sopano avale face ya nyuwani, Nkhatabeni akuongola asinthe. Mwambowu womwe unabweretsa pamodzi anthu osiyanasiyana posatengera kusiyana pandale, zigawo, zipembedzo ndi zina, wachitika pamutu omwe umatsindika kuti amalitiri ndi chitsanzo chabwino chokonda dziko. Musasecheyo, MBC, Nkhatabeni. Phungu wa dera la pakati kumvuma mboma la Salima a Joe Chigona yemwenso ndi nduna ya za ntchito wayamika bungwe la chisilamu la Faizani Global Relief Foundation chifukwa chothandiza boma kuchepetsa vuto la njala pogawa chakudya kwa wanthu madera osiyanasiyana. Achigona amalankhula izi kusengabe ku Salima pamene bungwelo limagawa chakudya. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Anthu pafupifupi 4,000 anasonkhana kusengabe mboma la Salima
kukalandira thandizo la chakudya chosiyanasiyana chomwe linapereka bungwe la Chisilamu la Faizan Global Relief Foundation mwezi uno wa Ramadani. Polankhula pamwambo opereka thandizolo, phungu wa dera la pakati chakuvuma mboma la Salima a Joel Chigona omwenso ndi nduna ya za ntchito anayamika bungwero chifukwa cha thandizolo, komabe anapempha ena akufuna kwabwino kuti nawo athandize kamba kuti vuto la njala mderalo ndi lalikulu kwambiri. A Joel Chigona anati mderalo mawanja ambiri akuvutika ndi njala chifukwa cha ng'amba komanso mvula ya njomba yomwe inagwa chaka chatha. Ineyo ndindisangalala kwambiri fa nyengo ino ya Ramadani, makhala nyengo yovutira kwambiri kwa anzathu amene akusala chifukwa pena makhala kuti chithandizo cha chakudya alibe. So kubwera kwa FGRF kwatithandiza kwambiri kuti tipepukeko kumbali ngati yopereka kwa chithandizo. Toyamba tithokoza president athu a Professor Arthur Peter Mutharika potiganizira tinalandiranso chimanga cha relief chimene chinatipeza koma monga mukudziwa kuti sikuti chingakwane onse ena abe zinaperewera. Ndipo mayi Ande Huseni amudzi mwa Mikute 2 dera la mfumu yaikulu Maganga mboma la Salima akuyamika chifukwa cha thandizoli. Vuto ndeli lipo losowa chakudya ndevu tonse lilipo solambiri ko basi koma baba tikuyamika poti nthawi ino ena mazari kuti pene akhala bungwe lili kuzatigayira apo totha kuyamika mavuto ndi osatha m'manyumbamo mavuto ndi ambiri. Mawu ake mkulu wazofalitsa nkhani ku bungwe la Faizan Global Relief Foundation Ibrahim Omar Mataya anati kupatulapo kuthandiza asilamu pa nyengo ino ya Ramadhani, thandizolo ndi mbalinso imodzi yothandiza boma kuchepetsa vuto la njala lomwe lagwa m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Ndipo iwo anati pofika pano agawa kale chakudya kwa mabanja okwana 15,000 ndipo anati bungwe lawo lipitiriza kupereka thandizoli. Mukaona tulinawo ma projects yosiyana uti ikuthandiza anthu throughout Malawi. Bungwe yathu mu Ramadan daonjezera kupasa kuthandiza kugwirizana manja ndi boma so because ka wina aliyonse mu Malawi so pano zinthu zinalipo pino tikuthandizana ndi aboma digwirizane pamodzi ditejara mu Malawi yathu. Bungwe la Faizan Global Relief Foundation lapereka kale thandizo la chakudya maboma a Thyolo, Blantyre, Salima ndipo posachedwa apa likhala likulowera mboma la Mangochi. Bungwe la Faizan Global Relief Foundation FGRF adalikhazikitsa ncholinga chofuna kuthandiza anthu m'madera osiyanasiyana pa dziko lapansi kuthana ndi mavuto amene akukumana nawo mu nyengo za makono zino. Isaac Jali, MBC, Salima. Apolisi amchigawo chapakati kumvuma ati aonetsetsa kuti anthu omwe ali ndi khungu la chialubino akukhala motetezeka ndipo sakuchitiridwa chipongwe chilichonse. Mkulu wa polisi mchigawo chapakati kumvuma a Devlin Mwankiri ndiyemwe wanena izi m'boma la Dowa pamwambo odziwitsa wanthu zakufunika koteteza anthuwa. Zambiri mulipoti la Mike Kalumbi. Polankhula pa nsonkhano Mwankiri ati apolisi ayika njira zosiyanasiyana monga kuyenda usiku komanso kuzungulira malo omwe anthuwa akukhala. Tilimbikitsa kwambiri mapatrols makamaka kuwafikiranso anthu anzathu a chialubino kumene amakhala mu region muno. Talamula ma officer in charge kuti at least adziwe pamene amakhala anzathu a chialubino azipitako pafupi. Mawu ake wachiwiri kwa mlembi wa bungwe lomwe limayang'anira anthu a khungu la chialubino la APAM a Virginia Chimodzi apempha apolisi kuti aonetsetse kuti anthu a khungu la chialubino akukhala motetezeka komanso mopanda mantha. Zimenezi ndizofunikira kwambiri chifukwa nkhani za chitetezo zimatsamira kwambiri m'manja mwa apolisi. Posatengera kuti ineyo ngati munthu wa chialubino ndikuyenera ndidziteteze ndekha kapena kuti abale anga ngakhalenso anthu onse amene andizungulira kuti akhoza kuthandizira kuchitetezo changa. Apolisiwa ndi amene sakutenga gawo lalikulu la chitetezo kwambiri chifukwa chonena kuti iwowa ndi amene amatha kufufuza kapena kuti kuchita kafukufuku wokwanira pamene munthu wa chialubino wachitidwa chiwembu. Malawi Police Service akugwiritsa ntchito masewero osiyanasiyana komanso zisudzo posonkhanitsa anthu ndi kuwaphunzitsa kuyipa kochitira nkhanza anthu a khungu la chialubino. Pa nsonkhano panali zochitika zosiyanasiyana monga masewero a mpira wa miyendo wapakati pa Blue Eagles ndi Mponera United. Mike Kalumbi, MBC Lilongwe.
Sukulu ya ukachenjede ya African Bible College yalangiza anthu mdziko muno kuti adzipita kuchipatala kuti adzikawaunika m'makutu pakapita miyezi ingapo. Izi ati zimathandiza kuti achipatala adzitha kuthana ndi vuto lomwe lingapezeke lisanafike povuta. Mmodzi mwa ophunzira phunziro la zam'makutu pa sukulu ya African Bible College, Favor Mphongolo, amalankhula izi kunzuzu komwe chipatala cha Wezi komanso sukulu yawo anali ndi mwambo oyeza makutu mwaulere ngati mbali imodzi yoganizira tsiku lokhudza kamvedwe World Hearing Day mchingerezi. Tili ndi ripoti la Chisomo Manda. Ngati njira imodzi yokumbukira tsiku lomwe linayikidwa mwapadera ndi bungwe loona za umoyo pa dziko lonse lapansi la World Health Organization kuti dziko lapansi lidzikumbukira nkhaniyi, ophunzira azamakutu pa sukulu ya ukachenjede ya African Bible College ndi chipatala cha Wezi kunzuzu anakondwerera tsikuli ndi mwambo oyeza anthu makutu mwaulere omwe unachitikira pa bwalo la zamasewero la Katoto mu mzindawu. Mmodzi mwa ophunzirawo, a Favor Mphongolo, adati anthu akuyenera kupita ku chipatala ngakhale asakudwala kuti madotolo akaunike m'makutu awo. Iye adalangizanso anthu kuti apewe mchitidwe omangogwiragwira makutu kapena kuthira mankhwala m'makutu awo opanda uphungu wa ku chipatala. Langizo amene ndingathe kukhala nawo kwa anthu onse ndi choyamba tisamakondogwirisira cotton swabs kukukutira wax m'makutu. Zimene zija ndizoletsedwa, amatha kupezeka kuti mwazikanda, mwagunda mabala, komanso mukamachosa wax uja ali nkhutu muja ali ndi ntchito yake kukonza kupuputa nkhutu muja opanga lubiketi kupewesa matenda ndi ena amene angabwere ku khutu. So chambirira timapempha kuti ngati mukuona ngati mukutuluka wax wambiri, pitani ku chipatala kakuchotseni bwino mwa ndondomeko kusiyana kuti mpange nokha. Komanso zinazindikira kuti kwambiri tikakhala nkhani zakumva ndi makutu kumalawi kunoko timatha kumanyerenyeza, timangolimbikisana ikani mafuta nkhutu ikani chamba nkhutu. Komano mene ife tingakupempheni ndi vuto lina lililonse chonde muzipitira nayo chipatala. Tsikuli linakhazikitsidwa ndi bungwe la World Health Organization ndipo mutu wa chaka chino ukulimbikitsa zakufunika kuti ana adzikezetsa makutu awo, pamene kafukufuku waonetsa kuti ana ambiri akumadwala matenda amakutu zomwe ati mapeto ake zimachititsa kuti akhale ndi mavuto akusamva. Chisomo Manda, MBC News, Nzuzu. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona zosamalira chilengedwe yati ndiyokhutira ndi momwe ikuyendera ntchito yotenga madzi kuchokera ku nyanja ya Malawi kusalima kukafika ku Lilongwe. Wapampando wa komiti Tiaone Henry amalankhula izi atamaliza kuyendera ntchitoyi yomwe akugwira ndi ya Kato Civils. Charles Wahara ali ndi ripoti. Paulendowu Tiaone Henry anayamikira kontrakta imwe akugwira ntchitoyi atikamba kuonetsetsa kuti ntchitoyi ichitike mwadongosolo komanso mwaluso, ndipo anati idzathandiza kuti anthu ochuluka adzilandira madzi aukhondo komanso madzi abwino. Ntchitoyi ndi ndalama zokwanira $315 million za dziko la America. Pali chiyembekezo kuti ikadzatha padzidzapopedwa madzi okwanira 100 million liters pa tsiku kudutsa m'maboma a Lilongwe, Dowa komanso Salima kuchokera nyanja ya Malawi. Ntchito iyi ndi amakilomita okwanira 120 ndipo padzakhala mapaipi akuluakulu opopa komanso kugawa madzi. Ayendera anati komiti yawo ikabwerera ku nyumba ya malamulo ikapempha kuti pakhale kuonjezeredwa ndalama ku ntchitoyi kuti imalizidwe mwachangu. Tinene kuti ifeyo ndife okhutitsidwa chifukwa tayambira ulendo wathu uchoka ku Lifu kufika kuno ku Dowa campsite. Ndene kuti ntchito yomwe tayiona ndi ntchito yogwira mtima kwambiri, komanso ndicho linga cha ntchito imeneyi yopereka madzi mu mzinda wa Lilongwe. Atiwuzanso kunena kuti si mzinda wa Lilongwe wokha omwe upindule pa ntchitozi ayi, komanso madera ena oyandikira amene ntchito ikhale kudutsamo kuyambira kusalima, mumvera komanso kudowa. Ndipo mmawu ake mkulu wa zachuma ku Kato Civils a Pride Perry anati ngakhale pali mavuto osiyanasiyana zachuma, kampani ionetsetsa kuti yagwira ntchito yabwino ndipo gawo loyamba la ntchitoyi alitsegulira mchaka cha 2026.
ndipo ntchitoyi pakadali pano akuti ili pa 34 kufikira pa 36% kuti ifike kumapeto. Pali chiyembekezo kuti anthu okwanira 1.5 million adzalandira madzi kuchokera ku ntchitoyi powonjezera mlingo wa madzi omwe kampani ya Lilongwe Water Board imakhala ikupopa komanso kugawa m'madera osiyanasiyana. Charles Wahara, MBC, Salima. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lati lakweza mitengo yogulira gasi ophikira kuchoka pa 3,740 kufika pa 4,475 kwacha. Chikalata chomwe bungweli latulutsa chati kukweraku kwachitika kutsatira kukwera kwa mitengo yobweretsera gasi mdziko muno kuchokera kumadoko. Iwo atinso gasiyo wakhala akusowa kamba kuti ndondomeko yokhazikitsira mitengo yomwe akhala akugwiritsa ntchito imachititsa kuti kampani zogula mafuta zizilephera kukwanitsa kubweretsa gasiyo. Ngakhale izi ziti chomwechi, MERA ati sakweza mitengo ya mafuta galimoto. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Boma lati lichita chilichonse chotheka polimbana ndi mavuto omwe anthu akukumana nawo pofuna kulemekeza zokhumba za anthu omwe anafa pomenyera ufulu wa dziko lino. Nyumba ya Malamulo yati ndiokhutira ndi momwe ntchito yotenga madzi kuchokera ku nyanja ya Malawi kusalima kupita ku Lilongwe ikuyendera, ndipo bungwe la MERA lakweza mitengo yogulira gasi ophikira. Takulandiraninso tipitirize ndi nkhani yokuti akuluakulu oyendetsa zamalonda ndi ulimi wa fodya akupenekera kuti mulingo wa fodya yemwe dziko lino likuyembekezeka kupititsa kunsika chaka chino utsika. Mkulu wa nthambi yoona za ulimi ndi malonda a fodya Tobacco Commission TC Evans Chirumba wati iwo waona izi kudzera mu gawo loyamba la kafukufuku wa mbewuyi yemwe angomaliza kumene. Pali chiyembekezo kuti chaka chino alimi alima fodya pafupifupi makilogalamu 213 million kuchoka pa makilogalamu 221 million yemwe anapita kunsika chaka chatha. Chaka chino ndi chiyembekezo kuti fodya akhala ocheperako pang'ono kusiyana ndi chaka chatha. Ma estimates athu amene apanga oyambirira akuonesa kuti mulingo wa fodya chaka chino ukhala ocheperako. Komabe ndipe mphanona kuti mukhale patient pang'ono chifukwa kuti timu ina yapitanso kachiwiri kuti ikafufuze ndi kutsimikiza zimene anaona koyambirira kunena kuti kodi ndi mulingodi ochepa malinga ndi mmene zikuonekera. Koma tili ndi chiyembekezo kuti mulingo umene ukhala otsikirako kusiyana ndi mmene namalizira chaka chatha. Chifukwa choyamba ndichonena kuti monga mukudziwa kunali dry spell imene inakhuza madera ambiri amene akulima fodya. Komanso pakati apo panachitika mvula yambiri imene inapezeka kuti inabwera pa nthawi imene anthu anangodzala kumene fertilizer andi inapangisa kuti ukhale leaching. Pachifukwa chimene fodya wambiri wamatsulira akadali pansi. Nde tikutha kukhala ndi chiyembekezo kuti fodya sangakhale ukulirabe kukhala ndi masamba omwe amakhala ndi nthawi zonse. Ndipo ponjezera apa nawo alimi ali ndi nkhawa monga akufotokozera a Smart Chitsulo akuphalombe. Ulimi wa fodya ukuyenda bwino komano wakumana ndi ma challenges sunachite bwino kwenikweni. Vuto ndoti titazala fodya iyi mapeza kuti kwabwera matenda achisaka amene achita affect fodya muti sanachite bwino. Bungwe la Farmers Organization Limited latsimikizira alimi a fodya mdziko muno kuti kukhazikitsidwa kwa mankhwala awiri ophera tizirombo mu fodya kuthandiza kuti fodya olimidwa mdziko muno adzikhala wapamwamba komanso wa mitengo yabwino kumsika. Mkulu wa zamalonda ku bungwe la FOW
makamaka FOL a Ronald Chirumba amalankhula izi ku Lilongwe pokhazikitsa mankhwala awiri ophera tizirombo mu fodya a Plesiva Star komanso Vaniva. Choyamba tiasimikizire kuti mankhwalawa ayesedwa Malawi muno ndipo akunduna za malimidwe anavomereza kudzera ku ARET. Choyambira ndi chimenecho. Chachiwiri tinene kuti mtundu wa mankhwala amene tikubweretsa panowa ndi mtundu watsopano umene ukulowa m'malo mwa mankhwala ena amene adalipo kale pansika. Komanso chowonjezera pamenepo chonena kuti mankhwala awa pakali pano tunena akupezeka m'dziko muno. Tikayang'ana mankhwala ngati a Plesiva Star ndi mankhwala amene muli mitundu iwiri. Mankhwala amenewa ndikuti akuchepesa ntchito imene mulimi amachita pamunda komanso akuteteza zirombo zochuluka za mitundu yosiyanasiyana. Tukamba za nsabwe, tukamba za mawire worms, cutworms, tukamba za mabadworms mbozi mu fodya. Plesiva Star akugwira ntchito yosiyanasiyana imene mwina pamunda wa mulimi amalowapo kangapo kuti akathane nayo. Tikayang'ana mankhwala a Vaniva amenewa ni mankhwala amene akubwera pa nthawi imene takhati kuvutika kwambiri kuti tipeze mankhwala ogwirika, mankhwala ona kuti ali makhoza odalira makamaka pa nkhani ya mandolo mu mbewu ya fodya. Ndiye pakali pano tikakamba za Vaniva tumaona kuti nchipulumutso ndithu kwa alimi ambiri maona mbewu imene ikuonekera ya fodya makamaka pamene panayikidwa mankhwala a Vaniva. Wachiwiri kwa mkulu wa maphunziro a ukachenjede a Caroline Mwale wati akatswiri odziwa masamu ndofunika kwambiri pofuna kukwaniritsa masomphenya a chitukuko a 2063. Iwo ayankhula izi ku Mzuzu komwe bungwe la Old Mutual lapereka mphoto kwa ana omwe achita bwino pa masamu kuchokera ku sukulu zosiyanasiyana za sekondari. Blessings Gondwe ali ndi zambiri. Malinga ndi wachiwiri kwa mkulu wa maphunziro a ukachenjede a Caroline Mwale, akatswiri pa maphunziro a masamu ali ndi kuthekera kubweretsa mayankho pa ena mwa mavuto omwe dziko lino limakumana nawo. Iwo alangiza anthu ochita maphunzirowa kuti agwiritse ntchito kadaulo wawo potukula luso la sayansi kuti dziko lino likwaniritse masomphenya a Malawi 2063. Kati o solve ma challenges mavuto amene alipo. Mathematics ija imakuthandiza kuti uganize bwino. Kuganiza bwino kuja ndikumene kumapangitsa kuti mavuto osiyana-siyana amene akubwerera. Chifukwa skill ija waiphunzira ku masamu yo solve ma problem osiyana-siyana. Imakuthandizira kuti vuto lo malinga ndimene kubwerera, challenge malinga ndimene kubwerera, ma challenges osiyana-siyana amene tili nawo ngati mu society. Umapeza njira chifukwa chakaganizidwe kako. Mkulu woyang'anira za malonda ku kampani ya Old Mutual, Gray Tewete, anati kampani yawo ipitiriza kuthandiza mpikisano wa masamu mu sukulu za sekondari. Nthambi imodzi ya ife ngati Old Mutual ndi kufuna kuthandizira boma kuti no tsogolo likhale chani la aliyense komanso likhale tsogolo kuti anthu ambiri atakutani kuphunzira. So ife tipasa chidwi tikamaonana kuma CDSS ija kuti akufika nawo mu chigulu chomaliza anthu amene aja amakhala kuti ndi kuchepekedwa kwambiri masukulu amene aja malabu ndi zina zotero. Koma mukaona kuti akulimbikira kufika peneko zimakhala zotisangalatsa ife. Wachiwiri kwa chancellor wa skulu ya ukachenjede ya Mzuni, Professor Wells Singini, anati kampani ya Old Mutual ikuthandizira kuti skulu yawo izikhala ndi ophunzira osulidwa bwino pa masamu. Namba ya ma students amene akukhala panga participate mu Old Mutual Olympiad yakayikwerera panopa taliwosangalala kwambiri kuona kuti ana 242 ndi amene anali shortlisted ngakhale ku finals kuno kutafika ndi namba ya ana 46 koma wonse pamodzi anali 246 zomwe sizinachitikepo ndikali. Reinhard Nyoni wophunzira kuchokera ku Maristi ndi yemwe wachita bwino kwambiri pa mpikisanowu pomwe wapata ndalama zokwana 200,000 kwacha. Kampani ya Old Mutual yakhala ikuchitisa mpikisanowu kwa zaka 10 tsopano. Blessings Gondwe, MBC, Mzuzu. Anthu mdziko muno awalangiza kuti akhale okonda dziko lawo, olimbikira ntchito komanso
kukhala ndi chikhulupiriro mwa utsogoleri wa dziko lino kuti zinthu ziyambanso kuyenda bwino. Mkulu wa mpingo wa Seventh Day Adventist mchigawo chakumwera chakumvuma Mbusa Daniel Binali ndiyemwe wapereka malangizowa pomwe mpingowu umachititsa mapemphero oyimayima mu msewu wa Blantyre, Tyolo ndi Mulanje. Chisomo Break wafika ndi zambiri mulipotili. Mapemphero oyimayimawa anachitika ndi cholinga chofuna kulangiza anthu kuti alape ponena kuti Yesu Khristu akubweranso posachedwa. Mkulu wa mpingo wa Seventh Day Adventist ku chigawo chakumwera chakumvuma Mbusa Daniel Binali anati pamene anthu akudikira kubweraku akuyenera kukhala ndi chikhulupiriro ndi utsogoleri wa dziko lino ponena kuti ukukonza mavuto omwe alipo ndipo akhale olimbikira kugwira ntchito komanso amtendere. Pachitiko cha mpingo cholinga chathu choti anthu aziwe za Yesu Khristu ndipo akonzekere kubwera kwa kachiwiri kwa Yesu Khristu. Komanso kukabwera ku dziko pamene anthu amulandira Yesu Khristu amakhala mtendere. Ngati kuli mavuto pa dziko lapansi, vuto lalikulu ndiloti anthuwo sadamulandire Yesu ya. Koma akamulandira Yesu Khristu ndiye kuti azakhala mtendere, dzikonso lizakhala mtendere. Ndipo mkulu woona za udindo wa Chikhristu ku chigawo cha mpingowu Mbusa Shadrack Msuka anati zizindikiro zonse zakubweranso kwa Yesu Khristu zikuchitika ndipo anthu akuyenera kulapa machimo. Anthu amene ali okondana nkhani yokhuzana kaya kuba, katangale, kupwetekana, kumenyana sizingakhale. Kwa anthu amene ali anthu amtendere, anthu amene ali ndi chiyembekezo amakhala mmoyo wonena kuti ngakhale tikumane ndi mavuto omwe amapirirabe pokhala kuti ali nacho chiyembekezo kuti tsiku lina Ambuye wathu Yesu Khristu azabwera ndi kutipasa dziko labwino, moyo wabwino komanso dziko la mtendere. Chotero ndithu ichi ndi chimene timafuna kuti anthu akhale okonzeka. Mukumbukira bwino kuti Yesu Khristu anafotokoza zizindikiro za nthawi. Zizindikiro zonse zimene Yesu Khristu anazinena zachitika. Chimene chatsalanso pano ndi kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Chotero tikufuna amalawi, tikufuna anthu dziko lonse lapansi akonzeke chifukwa nthawi yatha. Mapemphero oyimayimawa anayambira ku Chigumula, Vumbwe, Thunga, Tyolo Boma, Luchenza, Chitakale ndipo anathera kuli Mbuli mboma la Mulanje. Abusa osiyanasiyana komanso akuluakulu ena ampingowu anali akulalikira m'malo onsewa. Chisomo Break, MBC. Bishop Chris Suya ampingo wa Malawi Assemblies of God ku Beraka International Assembly ku Machinjiri apempha amalawi kuti adzikhala ndi chiyembekezo mwa Mulungu ngati njira imodzi yochepetsera mchitidwe odzipha. Cholinga chathu kwambiri imene tikukhazikitsa mutu umenewu ndi kuwalimbikitsa Khristu kuti ni nthawi yodzuka ndi kumanga nyumba ya Mulungu. Chifukwa tikamanga nyumba ya Mulungu timapezapo chisomo chonena kuti Mulungu atimangiranso nyumba zathu. Ine ndili ndi chitsimikizo ngati mbusa chonena kuti sitingamangire Mulungu chinyumba chimenechi ife nkukhala amphawi, ife nkudzafa opanda nyumba, Mulungu adzatimangiranso nyumba zathu nafe. Ndi tikuwalimbikitsa anthu kuti tiyeni tigwire ntchito yomumangira Mulungu nyumbayi. Ifenso nyumba zathu Mulungu atimangira ndi Mulungu okhulupirika. So ndalama ikuoneka ngati yambiri poyitchula, koma mukayang'ana mitengo ya zinthu panopo mpeza kuti ndalama yoti titha kuyifikira. Ndipo ife tili ndi chikhulupiriro ndalama iyi tiyifikira ndi akhristu athu apanopa. Chifukwa ineyo ngati mbusa ndikhala patsogolo kusakasaka ndalama zakuti timangire nyumba imeneyi ya Mulungu. Atsogoleri a chipembedzo tili ndi udindo waukulu olimbikitsa anthu athu kuti chiyembekezo chilipo. Nzoonadi kuti anthu akumana ndi mavuto, anthu akukhala moyo osowa chiyembekezo, zambiri sizikuyenda, ziyembekezo za anthu zikuthera pa njira, ndi zoona ndi mavuto akulu. So ifeyo ngati azibusa tili ndi udindo waukulu wowalimbikitsa anthuwa kuti musataye mtima. Moyo uwu as long as munthu uli ndi moyo, chiyembekezo chilipo kuti mawa likhoza kukhala labwino kuposa dzulo. Ndiye tunena kuti anthu asadziphe. Apeze munthu woti acheze naye amuuze mavuto awo. Ife azibusa tilipo atipeze atiuze mavuto awo, ife tiyathandiza tiyawunikira, tiyawuza kuti akulu tagonani mawa mukamadzuka mudzuka mosiyana. So chiyembekezo chilipo mdziko lapansi. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Boma lati lichita chilichonse chotheka polimbana ndi mavuto omwe anthu akukumana nawo pofuna kulemekeza zokhumba za wanthu omwe anafa pomenyera ufulu wa dziko lino. Nyumba ya Malamulo yati ndiyokhutira ndi momwe ntchito yotenga madzi kuchokera ku nyanja ya Malawi kusalima kupita ku Lilongwe ikuyendera. Ndipo bungwe la Mera
lakweza mtengo ogulira gasi ophikira. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani mawa opambana. Mwadzi wa inose mauno yafika sinthaji atima kupatsani za nyengo. Pakali pano tuyembekeza nyengo ya mitambo yapatali madera ambiri a mdziko muno, for example nyengo ya mvula ya mabingu madera ena. Izi choncho kamba ka mphepo zomwe zikufika abe mdziko muno kuchokera nyanja ya Mchere ya India chakumvuma kumafalikira madera ambiri a mdziko muno kupangisa madera kwathu kuno kukhala kufunda komanso ena kulandira mvula mwapo ndi apo. Moti mawa uno zosadabwisa kwenikweni kuti nyengo ya mitambo yapatali ikupitirira madera ambiri a mdziko muno, for example nyengo ya mvula ya mabingu mwapo ndi apo. Kwafundaso mawa uno kwa Nkabu komanso kunsanje ni mulingo kwa 25, 23 kumangoshi komanso ku Monkey Bay kumakwazizirako ndithu madera ambiri a mchigawo chapakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Masanawa tiyembekeze nyengo ya mitambo kupitirira madera ena a mdziko muno, komabe nyengo ya mitambo yapatali ikhabe ikuoneka madera ena, for example nyengo ya mvula ya mabingu mwapo ndi apo. Tuyembekezeraso nyengo yotentha kupitirira masanawa madera ena mdziko muno monga kwa Nkabu komanso kunsanje ni mulingo kwa 32, 30 kumangoshi komanso ku Monkey Bay kumatentembekeze nyengo yofundirako ndithu kunzimba komanso kunzuzu ni mulingo kwa 25. Mawa uno munali ndine tapewa khuta kumutu khano zindikira dziwani za nyengo. Zinanga ndine Doreen Sorani, ndipo mwanthawi zonse nthawi ngati ino timabwera ndi programu yathu ya amailero. Lerotu takutengera ku Blantyre ku Trade Fair Grounds omwe tapeza amayi mesejere amenewa atitengera zinthu zonse